kurikira bono ayebunu mwagachi kwa manyiri duka okogenda kujya ibintu byose biri gukorera imirimo yawo. Osmo Traders Limited nigo babwate kitari cyo kwaranse ase nyumba yawo nabo igukubeka sinyasi bune babu egikoni living room nabo igo ekikobe kwesiko babwate sanitary wares ubuna chising chibakuricheze cyo cyonsi showers, towel holders, soap dishes, racks, mirrors na hand basins. Chirangi chonsi chiriya chikuburukanibwa ne computer nabo igo chiriche spray paints no chire mbabwate chiboard buna chips and boards, MDF boards na chip boards. Hebinto au byo gukora plumbing buna PVC joints, PVC pipes na chi water taps chonsi no chire boigo na bokugura chi curtain rods, hood screws, chigulu chonsi, door locks, chi pipe wrench spanners, screwdrivers, banyore old Sansura building angena Kisii main bus stage gusua Kisimi ase namba enotisano naibire eye mokianda inyeisano enotinye inyeisano nemo. Osmo Traders Limited, customer satisfaction guaranteed. Korwa chikaunti cha Kisii na Nyamira Goika Ensenkima eye ni Emanyie Jumatatu na Evelyn Osero na Vincent Onyanja. Monchumulikire bono nigo lyabereri tukolive anegochia saba menyibe kaunti ya Nyamira anenase gwodelia ya Nyamaiya. Nekera bono MCB wadio yo abereka gusibo bugima bwaye kubwatikana no basikano bwepara chingaki avarai au na biga bananchi bagendrete gutuma amagombabo ayundo cyo kumanya sebiro bitere bitambe Emanyie Jumatatu ekero tokondra kumulekera chinkongo chonsi hali abereka okorekana ime na isiko yorugongo rwa Gusii nigo cyaragire chinsa isato mwanchi mugerere cyabona magoroba ekero to kwarigana to kumanye asobikira no nara yaya to kwariganirtie ase MSA yamaya unabotambe seri botara ko gusansamuranira unabaliki baito bayasangire kuro chinkongo chionsi ase marogoba yabono chinse isato chiyabono butuko inyirabono nigo omurai bwensaga ndetine taro yaye anene asongorirwa Mount Kenya ekerebono lyalengeri tukoririya gatoto boigoto basekwe babuna nigo ono muri bwazimio 1 Kenya ubo kwamerere serikali bago chigotwara chinkwana cyabaniri tuko ya Jumatano nechinga kwigo murugi bwo murai bwense mamarecho ruto agachakire taro ya bene amatukabere me county ya Narok abunenchira ya moyo bosegeta okorendwa kwa mazingira anena sobosimeki wemete egati ya magendranda mange ase county yo ayo ngati yale tokochiyo kumanya se marogoba yabono gendra gotobwate gweterensemeli mtandao ensemo ya Facebook Ndizi TV News digital na bagensemeli ya YouTube na bogotana buna Ndizi TV News. Saranso ikibono mwanchu muligeri nyirabono Joshua utani gaguchuka yaretera goetera somunwa boimanyiriyo nabayigo Petronira mukeira nero kane kyabuna chibichanerio gicha wekeire asenchira yabene to kwarganto ya chake ase obwekiranuke gima awase kyombeke mo kyabagaka korwase wodi yebeno imeye bunge ya Nyaribari chache county ya Kisii kyaberege go esokya na gochaka korwa bokonye gochia sabanto bari babwate amakomu au ase binyoro kolengana ne kyombeke bono nigo kyaburiyo omo MCB wodi yebeno Steve Arika nabego no muchumbo Nyaribari chache zairi chanda hamu no mwendra county ya Kisii Doris Donya Toto nabo igono mu governor we county ya Kisii Paul Simbarati kwane kibunango ikale abantu bali nokugania ane bali batari kwenyara ase county ya Kisii nigo batebire muna obotaka bwabere bokone kiwasekerengo keigoro na igonere byekera barayibago chamo na kubwatrana eri gosira abantu bunabayiga umuriketo Josephat Amisi na manke
ase miaka mingi nyareko baigwete mese ya Kenya anene imeyoro kongorwa Gusii nigo ebyombe byabagaka byanyareko ba ebikemono egiyo nyareko ko baigwirera anene abagaka kurwa ase wodi ibeno ocha mwana gochakia ekyombe kya umoja waze ikikerengete gukwanera amagani ao na bwigo gosira abagaka elio kwagendereria sobugima bwa kira lituko bunagotomanya anene munyakerogo bwekyombe kyo nyakundi ongundi abaganga gutwara baramangana n'abangina gutwara baramangana ikagira tukare to abangina ase tore ende bato obisi bwa nyomba ase mechande kurwemenene ikagira tukare ta abangina aba batubwatesie asokoreta omorembe ase kinga kyaito n'enyomba kyaito tumenye n'omorembe tokore amangana ya magenderero y'oboremi n'ebinto bindi kende twacheretamo amangana y'okweng'enta ase ebinyoro ao ariko bakororekana tukaligie kerengerie tugajabo tugatebanga eganga yaito igo tokochamo tunyare goteria bantu baminto tibeng'enta ase ebinyoro Orengana boigo no moriki bwekyombe kyo kyanyate ko bagigo chakwa emyaka ebire yanyare ko bagigo ita John Sagero nigatebire ogochamo ko bagakabo niko banyare ko bagwesira abo konyara chinchera cyo kwegendereria asobuma bwabo bwakira lituko kati yabo utarirana na kwenekia buna amaganyo ya bagaka anyare ko bagagoikiraniwa nande kyombe kikaligere lintugo tigerabu ne kyomboro kya bagaka nkebwata amaroro buna tokomera ne kero mutaro nyakoleta maoni ama kongu buna nate bana ali chinka bagaka mbaro wetera 58 shillings ngoji tuore twarusi besa nke twaminyora twagende binyoro members yabana bago identify kenyoro ase toto vanisibare boigo ase kyombe kyo abangina tibatigirisiko asomoga kibwe kyombe kyo Beatrice Kaunda boigo anyareko bagakwerera obuya bwaretirwe amone kyombe kyo asanyareko bagagoteba buna kisegi cyegenga na boigo amasikani nigo anyareko bagagosegetwa kubwatekana nemeroberio ebyombe byo byanyareko bekobeka nada bagaka bara be discipline ngira ase umoja wase yogi ndi ase kenyore kigeito ondeta yogwa ko mugaka no na basaye aba batuchini ase kyombeke mugaka ta mungina tayo musaeta yogwa ka mungino yeke boko ekiagara ba manje nada kara ko besi tigasu mairi gocha agwata gasakara no na gatunda eto mwana nengana boigo yanyare ko bagego sirwa no mugambi bwe kenyore kyo Justus Musiria oyo tebire nigo obobotenere bwe kyombekyo bwanyare ko bukubwatirana na kwenekia buna obuya bwanyare ko bokorokana ase kenyore kyo ase boigo omoriki bwe kyombekyo John Sagero anyare ko bagakoboria abantu bwate okoganyo kuya gati yabo abarai banyare ko bagwesokia na gosire kyombe kiri kenyare ko bekwegendereria na goikirania emeroberi yabo yakira lituko okwengenda ukaba okubucha asebi abagakaba tukanyaranga goika turangirania toteba ninga kyabagakaba bakomenya ekero barase chinga cyabo challenge ya motobwa finance na contributions ne challenge ende even nona kero to move go outside into bwa tia bese ina ntutakete tonyore wero wishes kyagera buna bono tokorwa etobwa to mwishimiwa Steve Arika kuruwe ward yebe na igo sairi chanda nere ogo toigweri ogie nere ntomwariganeti emechande yonse tobwate oboremeri obonse tobwate batobeke post Kuri Patrick Taseni kia Ndizi TV kurwe ward ya Emanyie kutoka Emanyie constituency ya Nyaribari chache Emanyie county ya Kisii litarana Josephat Amese Mbijamono umulikito Josephat Amese asorobochurwa senchera ayoboye kiranu monchu mulgire bono tuanchire tokoire asorobochiro ndo Kisii county ya Nyamira orobotiro wichanikirage bono asomo basukana obereko kolekana osomo osakana korakana semargoba ya bono chinsemo chirichia mayimayo kero bono aba MCA babwatirani gwa asomo basakana yo MCA abo bakurwa se county ya Nyamira na bokolengana noroboti ni gaba MCA abo barenge batato kero kelimo MCA bwe gwodieri ya Nyamaya abereka gusiruma bwaye oseni gasiruma bwaye asomo basakana yo kolekana chinsemo chirichia mayimayo
omwemsio yoibwe wodi ya Nyamaiya Elijah Siemokoro se kiama kia UPA ni yerotebekana buna nigo asirio bugima bwa yasumu basukano yo ase abamsia ubande babere abagenderete ko bwene chingoma ase enya getari ono mancho mulireri na monengana yo gwichana kegima ekero abana inchene ne kurwase county ya Nyamira abairi nabasani bagenderete gutuma amagomba bogo chiase amate ya Nyagusira na kubaganiria bali baba gotigerwa chingoma obubwenya bwa bwango awase omugavana bwe county ya Nyamira Amos Kimuminyaribo abereka gutuma engora ya bene gochiase amate ya Nyagusira na komoraria buna omosae omokekegima oyobwerwete kegima asoborai bwaye obuyakegima ase serikali ye county ya Nyamira nabo igomonto obwate eke wakegima asaberega kurwa engora yaye na kuganiria bari batigerwe chingoma obuwenya bwa bwango kegima kolengana no mugavana bwe county ya Nyamira Amos Nyaribo ni gobono aberegati bari batumira amagomba abo nabo umubobere bo omMC bwe gwodi ya Nyamaiya ni gobono obere oseni gorusi gwa bene kurwa chinseme chichi ya maimayo na kuirwa goika ase enkendu ya Nairobi ase bono arabiga ko gachoro nemero biyoko moyeni erabeke go chaka bene Elijah Osiemoni gobono arenge gati ya aba MC bande anomo MC kurwa ase goderi ya Nyamira Township Dioki Masira na gobono na MC omochore Priska oseni nominated MC Priska ngati bali barenge ngasegari ya nyarakanyoro omubasekano nigagotebeka nabuna ni gobono egari ya boso umurundi ya bwegari ejubono yaba imogeti atema ko yetia osegoye pigi yarenga busibwabo ekerono baumerana no mubasukano ubo na koiriro mu MC bwe godi ya Nyamaiya Gosiria obugima bwaye Gotika najibu mwanchu muligereria kurwa senseme yoto mulekere chiribot chinde kurwa chinse mochinde kyombegete nete abantu bali bale no bolema UDPK United Disabled Persons of Kenya ni gobona seri tukuliare waba kurwa maegerio anegochia sabara iba abantu bale no bolema elikonyara ko manya chinchira obwente gwe Kenya anne na kwegendereria ababwatani kurwa se kyombekyo ni ganene baruro koboria gochiase abaibori gosabantu bali babwate abantu bale no bolema gotababisase chinyomba cyabo kore ndeko basokya eriyo babe bakonyorobo konyi kurwase ebyombe ao nabo kurwase serikali ye county ya Kisii Muliketo di konasanya na roboti urwase nchira yoboime Kiombe kiria geteneta abantu bamenyete no barema kia United Disabled Persons of Kenya UDPK nigo kiarigania omusangerekano bokurwa amaigerio chinchira cyukulinda anena abana bali boiboire no barema imeye county ya Kisii Yene seminar yabete sponsored na UDPK ama ene niwe yabere eyengenchene na sama gimaito na kuwa mono buna antwaba na bari chikia giver ose bari bakurenda abana ose na abantu bari bonse babwate uremafu abantu bamenyete no borema mbari goikerwa na ende yagerire abantu bayikere mbaka bagutware birengerere by'ubuita bakorawa no MC omochore Damas Nyanchoka nigatebanga baigurekerero kyabo ekibaho chikorana guchiase serikali elio abana bali baiboire no barema banyale kuiro chiskuru na boigo abalimu babwato bomanyi banyale kulikwa elio gokonya abana bwe we need a lot of awareness ebwenete gokorwa chiase chifamily ne chinkana ase chikanisa ekene no kurangirwa konene gwachire na kiro montaire chukumu amasomo gara ya mana kiagera education is equalizer amasomo yana rara retu muntu orekerema no yore boronge taro rekana no barema bwaye erindo rionde nerekera kuro masakarae no yondo teba nere nakoreteki nasomete igo teba buna bari mu barikwe abana baba iruchi skuru kwanyora mu mwari mu orororo that trend so it is a challenge to our Kisii county government ina kubachikorigererina abari mu aba bako ba ECD bakoreru no in service trainings cyokomanya kuando abana ba with different disabilities twanyorire mbaro basomete no nyene kero twarenga somo kutano oyo nigo bato tparwete biriro byabona mbari kurigereriwa no ene kero babwata masakarabo no mbari beyanchenire bachire skuru gokwana no monogeri bwa abantu bamenyete no barema imeye county ya Kisii Elkintabo ni gairera okonengetwa kwabo asogutabekwa asemirobiri ya serikali elibanyale gutwara omonogeri obo ama tina mangaro sege songo tokoruka gaps mnabono kero togo ja employment akonyara abantu baito batigire isuko mbari kwae gumeremo nabono mbarika Kisii county government monto tayo bwato barema furoro
boigo ni gakwanira gati ya makongwari bagwetera buna abantu bamenyete no barema ekero bakwerikia kora assessment ya KTRH ogero egwe card na National Council korokyo gwato barema akonyora abantu baitu bali batari korora na ende batari kuigwa ngosabu bali chibesa elfo yemo ngamanya ko korerwa assessment chinga kiecho abaiboli babwata abana baiboire no barema ngo banyare wesokia na gosegetana ile banyare wancherana na korokyo wanchani gochia sabana babo no muibori mbwato mwana autistic or 9 years because abaibori bali bonski mbwata abana bari autistic igente tangani ngo batebi muba accept namba ibere mubanje namba isato mubaire therapy oyo konyara kwande skuru iro mwana yo skuru bose moire therapy timo baso kwa mo because those are flowers in the house umuro oletire mwa muise ko ale malete buo taku muanga taku kura manyanga no gosise ni gwatire nka yao mwanze muise ko imunale igo molele munale igo mokonya sasa likunyara ini gasi okolenya sa mwenyene and you be blessed for sure kwanyora ngambari ko basibi mbari ko barenda inko basawa oli bonspi soki abana baino nanda kirota tukumana kyumano oli akorendu boli ebyo mbembiro byakire bakankari biwatokonya byatwa kisemi alafu byatwa amangana twenda kurenda abana bari to mura abantu abari mafundu bwenda tutugutu kurwa sejami community ekichikanisa na serikali ndubwena toko ba isolated kusoko tukutwara kutwani nkoro kulipotelia egetasene kya Ndizi TV kurwa se county ya Kisii elietaliane ndipon asanya muri cheito dipon asanya mbia monase oroboti oru kigima ekiritogendrete gotigara se county ya Kisii nigo umuchumbe bwebunge ya Nyaribari Masaba Dr. Daniel Manduku agendrete kwene kyabuna egatie chira betega kubariera abamenyi bensemeyo cyabere kigo ikiraniwa awasabere kubwatuka chicheki wo cyase chiskuru ase chiskuru 24 kira kigokonyeka ase 20 Gati skuru echio ngamone skureli ya Metembe SDS secondary na boigone skureli ya Ramasha primary skuru yobroso ya Sugutaga skuru chinde chinyinge ekyata yoro chigo chigokonya kagwetera somurobere yo anasogosira ebirengo byechisemi Omurikeito Mildred Momanyi na roboti urwasubwagare Nase strategic plan yae gatiyo mwaka wechiribu bere na merongevere nebere goika chiribu emerongevere na isano na ibere eyo achakia omubunge Onyaribari Masaba Dr. Daniel Manduku nigo aina na chicheki echuchira chigokonya gukora amagacho aliekerete nchira ase atalaga chiskuru chit secondary amone choboroso unenchira ya moyo gosira chisemi ase ntunde yende ya kabere asara chigoikera chiskuru emerongevere na isano ne Onachane timu ya CDF National Government Constituency Development Fund amuna bagambi borogongorronsi elinde gutara chiskuru cheito na gochia chibesa na koene kinge gasiria etakere gokorwa neje koru na etire chiskuru 14 kuru mambia rero mambia ninjengete chiskuru chinde 12 ngogenda njibwe kanaligereria kugani we skuru na kesabu na bachi besa na batabi nango chande mayaga yemetinyi 3 usemetinyi 5 uja kwigore nyumba igolende ntoka ndrete no muruberi yoyo onye mwenyorete twachagete mutinyuria tukakora phase 1 tukagenda chi skuru 39 merongo 3 na kianda phase 2 utakuwa na chiskuru merongo 2 na 4 phase 3 utakuwa na chiskuru chinde merongo 3 nigo arwa amaganio ae guchia se chiskuru imeye bunge Nyaribari Masaba asateba kira eskuru neche konyora obokonyi inche asobora ibu ane untagetekera eskuru nyole obokonyu na inde ngo kana kire kinyoro kire ward kira ase skuru kira ase skuru chire ase skuru chito chire tinigo taranse mamayuka muna mwaro lile engineering gentenga egenda kanene tra konya bana baitu ne chisemi nakoba asa chenu bakore amasomo abo nagosira nabali nabayiboli erinde tukinyege saku
omorokia omonene bwe skuru ya sekondari ya Metembe SDA nigo airalibaga eliona gwakira omojumbe ngambia mono ase okuba obokonyi bwe shilingi emilioni yemo ase ogosira eskuru eyo twanyobora check ye milioni yemo check yera abekwe aso kogendereria koroba yemo ya tuition towakira omoshimba mbia mono kiaro kuno gosira konene lakini nchigo isana obuyambolinga omweshimigwa naturireira na nachatomente echinde ase chinga kiecho Dr. Manduku nigo atuguterare etaro yaye omoraiwe kiamagia Azimio Raila Odinga aboli tukoligoro ase orogongo rwa Gusii ase aine kianga eretariganitwe ase omoyego yo na igo na magendero arenge gwikirania ase bunge yae bono nimbwate choice ngaki nkorera abantu bamintegasi usenyengo korera jengo chora ukorera abantu banchorete gasi ndo chimbanda ngeriti ngotano oyi bali bandi bakanyakora omurayo ito banyakumurama intu tokora magendero ngimu antu merite bunge okora mwana chikora abantu tuwairo magendero maambia mucho moro chinga se chamambia chichiro chiatanga siruinye chichiro ibere chikogenda echire mekoenda kiamuka ma ward ndagenda ichuni ward ndage achire masimba neyende egenda nyamasibi potalia igetoseni kia Ndizi TV ilitaliane Mildred Momanyi Biyamono mulikito Mildred Momanyi asorobochi rwa senchira yobayikira no mwancho muligere gotikana itogendere kumulekera gendete ukolekana wikase county ya Nyamira abarai andabono murayibwense William Samuel Ruto nabo igobono no murayibwe kamakalika ODM rera Murodinga nigo baboli gokane kumunango tora bali chinkwa na chiabe ni kunyaro gotuguterera mangana arengete okorobekana mangana niga yakwa oseniga kwani twigoro anene ase county ya Nyamira chinse mochiri chia rangenyo chinga kichiogo changira ekanise yo Korengana no mufada bwe kanise yo Father Bernard Nyankeri nigo aganitie obwa matobu yana boigo murembe kweneki wa imense ya Kenya ekerobono abateneneri korwa se ABC yo mubungo Nakuru Town West Samuel Arama bakora wa Nairobi Makana na boigo Joshua Unduko na barababete bakuboria okubwatirana ase gatia baraibe county ya Nyamira erokoreta magendero ase county ya Nyamira umuriketo Job Mangi na Mangi Esegeto ya rurego chia sensemo ya serikali ni kiombe kia Azimio la Umoja wikaransanse na kuiguana na unatoboto kwererua na Father Bernard Nyangeri oyoromo Father omonene ase parish ya Rangenyo nale gusaba kera abantu bagukwana tiyakero yo mabeke lingana bwata SMS sababu teyo yo korutirana koramana kolende serikali yeregeti ebeke chinjira kiaye yabangire kwaga chinse yaito naba baroche muna nabo barakole buya ko baetania babibeke ga bwemeza nabora nyole serikali yeregeti ke gotaburi kenda ase byabekwe meza naende kebeke asenjere ndengi yamono gwetani aya ni gakwanwa asomo yigabo changira ekanisa yegesieri yuerense ya Rangenyo parish ebunge West Mugirango county Nyamira oyuikiranwa na abageni korwa se abisio mobunge o Nakuru Town West Samuel Arama bakora Nairobi Makana Joshua Unduko na baraibande kanisa tuachire naki oikatoko kanisa because kanisa nere kogera abantu abantu kanisa nere kogera ebintu bya bate abantu bagotebi gukwiri mbasa babaraibonsi gocha amo asekerenga yugo chikoba konya bamenyi be county Nyamira na koreta amagenderero igagenderete Ria kabere Mheshimiwa Samuel Arama ebiongozi bibiro bitanyorete chikura ne byanyorete bimubwatisie because Nyamira yaito ngoro kanene bwato bokongo bonge sana egere tunyerete into the green light boigomba saba obotukiwe imegokorwa asenchera amaliogo abetega gosiorigwa na kwena na serikali ya county Nyamira asebate banigo igacha bamenyi be county Nyamira barorekanire bakwe murunganeria asengenche amaliogo itarabaikira nabuga mboli governor yaito His Excellency Amos Nyaribo Kimwomi amaliogo nara abete flagged off lakini abananchi banyamira ngorera bale malioga itaraika ase dispensary nese chinyagetari chiri chitonjo kanaine
gaki otogosaba tiga investigation yakoru egera abananchi baike kumanya ngikegenderete. Ase serikali ya kaunti Nyamira yasaba kweneke buna abokoreri obuya bwabeire ase abamenyi abagoje banya gukora ibintu musunteme ntogo jigwanja buna bakaji aba Nyamira County because resources ya Nyamira agaiga tyagitumika bina kitakere gutumika ntogo jigwanja resources chito chirusigwa chirugo sembogere chirusigwa chirugo na baromba gwate byabo devolution nero mbateba eganga eneni omubunge onakuru town west Samuel Arama noko bakonya abamenyi be kaunti Nyamira kolinde tarara lya kirenga kende gyonsi yokoligia ekerogo ase kaunti Nyamira tali ni competition inonde wenzi ase Nyamira na ende tali a candidate currently because kerogo ngeyo kere vacant election ingarekare is a good Samaritan muna always ngoteba or willing gokonya no mwanunga and there is nobody who can stop him gocha kuburie keruge kiagera bunare rugura ari na buritie kerogo akaegu n'abantu intubona na intutu wa mwanjire Kenya sago sesenie akobeko ro ndro konya abantu baitu Nyamira County ekiagera torochenga burahimboli buya jibone kerarama ikirega ngendo chenga na chasegete abantu bakolega singi yaga se county yiga kera tokerende muna bali bande baroro bakolere buya ntoke toba balere emegondo bavurugeire na kiere chinjera baro isiri na kichingana nyage ginko reporter ya Ndizi TV kurwase kaunti Nyamira Job Maangi Muya mono muriketo Job Maangi asoroboti ururikiranu kurwase kaunti ya Nyamira ekeroto gotigana nayo ni gobono ebina byonsi biru byabeta bikobe kwa sekegambiro eriyo kwamereria oweti wa we finance bill biracho gotegererwa hagati tariki 13 na bwo tariki 14 cy'umutienyi okianda omwako yega sekegambiro kinene kya high court Kolengana na wanachebi na batatu David Machanja na baguna Lawrence Mugambe amuna Christine Mayole ego batebere buna maiga yogo chugo tegererwa igoro yekinagyo kwamerere finance bill yubono ni go barachikurubo igo okona chakwabo andebune kegambero ke aiko tikera chikoba kigo ete chinga kibo gekegambero ego gyatuguterale okuganiwe bunge asoko nyara ko baringoria sobo ime aba nogali bechi bunge chonsi Amazon King na wego na Moses Mazika we tangura eliko nyara go ikawo bunge konyara koera igoro ye finance bill. Once the Court of Appeal lifted the suspension, it meant that the Finance Act would be implemented. Although the court stated that the court could consider suspending specific provisions of the Act whose implementation would have an irreversible effect, and where parties cannot be refunded, we are not persuaded that we should exercise this jurisdiction at this stage in view of the fact that those issues were all before the court when it made the decision. Must be recalled that this is a decision in rem and it binds all the parties whether they were before the court or not. So that the petitions are now scheduled for hearing, and it is on that basis that we decline to give any interim orders because we believe those matters of conservatory orders were resolved by the Court of Appeal. And all the issues raised may still be canvassed in the parties' pleadings and submissions. Those Na boigo asiri tukoria gatatu murai wense William Samoei Ruto ni gagendrete netaro yaye anasorongorwa Mount Kenya asiri tukoria Ruto ni gatara chinsemo aseboiga anyaraga kwaliga ni getambukiro kyo murai we kyama kya ODM Raila Amolo Odinga asebona abeteka okanari tukoria goro bune taganetia mangana handshake ase serikali Ruto boigo ni gate biruna ekyonge chikoba obusibuli bwabene kunyara gotware geikaro lituko lya Jumatano. Ukwana chinga kiechibona baga kuigole merobero ao ya magendero ase kaunti ya Nyeri Ruto nigo akana buna handshake te ya serikali nako teba buna nigo baganitie goikirania amagendero ase abananchi ase baganirie chisegi gotiwa anene nsemerie kwa meriria serikali engana boigo yaberege kwego koboko no mokonyo ya Rigathi Gachagua. Na ndio tumewaambia wale jamaa wengine, nimesikia jana wamekubali wale watu ya kitendawili na maandamano wamekubali jana ya kwamba mambo ya handshake hata hawa hawataki. Hiyo tumekubaliana. Sasa mimi nataka niwaulize jambo la pili, kwa sababu mmekubali mambo ya handshake, mmewachana nayo. Mimi jambo la pili nataka niwaambie
Pia tukubaliane mambo ya vita na fujo na kuharibu mali na kuharibu maisha, biashara ya watu. Pia na hiyo tukubaliane tukomeshe katika taifa letu la Kenya. If we agree on those two, that there is no handshake and there is no violence, then we can proceed as a country, we can discuss the rest of the things. Tunakubaliana jameni? Sisi ni inchi ya amani, sisi ni inchi ya demokrasia, sisi ni inchi ya kufuata sheria. Na ndio tumewaambia wale ambao tunashindana wao wapinzani wetu, endeleeni na kazi ya upinzani. Kosoa mahali mnataka, lakini vita muachane nayo na mambo ya kutafuta nusu mkate musahau. We want Kimani Ichung'wa at your team. Before you start these talks, you make it a condition that Raila Odinga and his team must denounce violence as a way of sorting political issues in this country. Na gotigara boigo senseme yumure wense William Samuel Ruto niga tebiribune serikali ya Kenya Kwanza yagende tukobeke mirobiribene anasama baga yabasa sa tebiribune mirimo neroro aniga gocha mago yogo tukutira rokogoro kwebintu kuro chinse chesiko anemonekera mareke irokogoro wechinswe kurwa senseria ya China. Ruto niga ene kiribuna basa banke nigo batigarite isiko na boigo babere bawesana ni asobusari wechingencho au buno botumeki bwebinyuwa byo gotindia akobwatakana no kuborwa kwemerimo yentane kiribune serikali ya nigebegete mirobere saine yo gochikokonya abasabaiga. Vijana tumepeleka shuleni, wamesoma, wametoka shuleni, hatujawapangia watafanya kazi gani, wanakuja wanahangaika, wanaingia kwa pombe, wanaingia kwa madawa, tunapoteza generation ya vijana wetu. Na ndio sababu mwaka huu tumesema kama serikali ya Kenya, vile tunapanga masomo ya watoto, vile vile tunataka kupanga ajira, vile watapata kazi. Na vile vile tumesema kama njia ya kuhakikisha kwamba kuna kazi ya hawa vijana, ile maneno tunaagiza kutoka nje, sijui tunaagiza furniture, tunaagiza simiti, tunatoa chuma kutoka nje, hata samaki tunatoa China. Mimi nimesema kuanzia mwaka huu hakuna samaki itatoka China tena, hakuna kitanda italetwa tena kutoka Ulaya, hakuna simiti tena itatolewa sijui kutoka wapi. Simiti tutatengeneza hapa Kenya na vijana hawa wetu watafanya kazi hiyo. Chuma tutatengeneza hapa Kenya na hawa vijana watafanya kazi hiyo. Furniture tutatengeneza hapa Kenya na nyinyi vijana mjipange. Mambo ya samaki tutapeleka vijana wetu kule Indian Ocean wavue samaki, tukule samaki. Na gotikana ibono chinga kecho Prime Cabinet Secretary Musalia Mudavadi nigate bere munanchira teyo ensemeli yo kwa serikali iraga nikora serikali asekulinda bona nyarega koboria azimio kwane kibuna ngoru bari bagaria bano cha serikali konyara gwikarania obokori wabo kochiase abakenya. Musalia nigabere kago tugutera remerobere yonsi azimio la umoja one Kenya eyo aterebna tebwatie kirenga kirunge asaba Kenya na kugania chinga kinyororo kuruewa eria magendroko enekiwa imeyensi ya Kenya. Asante sana, tumekuja hapa kwa sababu hapa ni kama pilgrimage. Tunakuja tukipita pahali mzee ambaye tulimpenda sana alizaliwa. Lakini la muhimu, tukienda mbele, sisi tunasema kwamba hatutaki kamwe watu wafuruge serikali ya Kenya Kwanza, na kiongozi wetu ni William Samoei Ruto, naibu wake ni Rigathi, na sisi tunaambia hawa jamaa, mkiona hata kwa hiyo mazungumzo ya azimio, yule jamaa anasema tunataka inclusivity, lakini kwa hiyo kamati ya azimio niambie wameweka nani kutoka kwa kampu yao ya azimio ambayo anatoka Mlima Kenya? Yuko. Basi sisi tuwe tayari kujua kwamba serikali ni hii na wale wengine waache mchezo. Gotigana ibono muraibu abangase bunge Kimani Ichung'wa ni gate biribuna okomera na gati yo muri bwo kwamere serikali azimio one Kenya na boigone serikali go sense yo muraibu ya Kenya Kwanza muraibu wense William Samuel Ruto niko ona baguchikomera nitukure Jumatatu liko nyaro koigwana gotegerera okugania wense mejo yo kwamereria serikali. Ichung'wa ni gabeirega kwegerera emirobere ya serikali na ote muraibu wense Dr. William Samuel Ruto anabwate kirenge kia kyogokonya omwananchi ananasogokeya maguri y'ebintu. Sisi tuko tayari kuongea mambo yanayohusu mwananchi wa kawaida.
mambo ya kibinafsi, mambo ya kugawa mamlaka, mambo ya nusu mkate, mambo ya handshake, hayo hayako kwa meza ya sisi kuongea na wale marafiki zetu. Na leo Mheshimiwa Rais, asubuhi nimeongea na Mheshimiwa former Vice President Kalonzo Musyoka, na tumekubaliana Wednesday saa 5:30 tutakutana pale Bomas, sio kwa hoteli. Niliwaambia hakuna chai na hakuna pesa ya kununua chai na hakuna allowance. Tutapatana hapo Bomas, tukae chini tuongee mambo ya mwananchi wa kawaida. Na tumesema agenda zile 5 rais ulituambia tuende tuongee, tutakuwa nazo kwa meza. Wakileta zingine tutawasikiza kwa heshima, lakini mambo ya cost of living, Mheshimiwa Rais, hiyo umewaambia na tunawaambia ndio kazi wananchi wa Kenya walikuajiri uwafanyie. Na hiyo kazi ndio umefanya ya kuteremsha mbolea ili unga ipatikane, unga ya bei ya chini. Gas ya kupika umeshateremsha kwa Finance Act ile walikuwa napinga kotini. Kwa hivyo cost of living, hiyo ni kazi ya rais na serikali yenye imechaguliwa na inafanya. Kazi ya gharama ya maisha sio mambo ya kuongea, ni mambo ya kutenda, na rais haongei, anatenda. Gotigana hiyo no mwaziri bobo sombi Kipchumba murukamereni gobono anyara kurege tindi gochia saba antere bane kero sukuru bono chiroberi gosie kwase chinsemo ligate bire bunna abantere bara chikwanda maminchana machika bara mamukurege tambo kurege tindi ani gago chama ga yote una chibare sinyinge ni gochia rokana chigo sari gwachinga kichokorobekana okubono gwasege tunansemeli kwa mbere ya serikali Azimio One Kenya amurukamereni gate buna nigo yaba vetereria serikali gotumike ni venyinge kigima ase okorosia chiparecho anakoboria ensemi yo kwamiria serikali ya Azimio achinga kibao korokorobekana kwene kyabuna tibali gokora obusaria bwenchirindonsi asensemu yechipara. Sisi kwa infrastructure tunaumia. Tunatumia pesa mingi kujenga mabarabara, alafu mtu anachukua mataya na kuenda kuchoma na kupika mabarabara. We want an assurance as a Ministry of Roads ya kwamba wanasiasa wote, Kimani Ichung'wah akiwa majority leader, akienda kukutana na marafiki wake, condition number 1 wajiandikishe ni kwamba hakuna infrastructure itachomwa tena na barabara haitachomwa matires, kwa sababu hatuna pesa ya wananchi kuwaste. Ya mwisho, Your Excellency, nitumie wakati huu kuomba wazazi na watu wote ambao wanaendesha magari, madereva, ya kwamba tunafunga shule wiki huu. Na wakati tunafunga shule this week, watoto wetu wanaenda nyumbani. Please, tukue waangalifu barabarani. It is a mistake and it is wrong. Wewe umeshawacha gari yako ya matatu umeficha, alafu kwa sababu wanafunzi wengi wanaenda nyumbani, unaenda kutoa na kuweka watoto wetu, alafu unaanza cause accidents barabarani. Nataka tusaidiane nyinyi wananchi na wizara yangu, tuhakikishe magari yenye iko na wenye wanapanda wanalinda mambo ya usalama barabarani, because I don't want to hear hata mtoto mmoja akifunga shule wiki huu ati amepatikana kwa ajali barabarani wakienda nyuma. Ni miaka 25 ya itire maiga yokubwatoka kwe bom chinsemo chirichia Nairobi ase nyumba eli ya United States Embassy egotoka se county ya Nairobi ni gobono busagani ubwakoleka ntaso mwaka bwoliwe mu chimyaka 1998 ibono yerete goitene wanto chimibere gosiria ubugima bwabo. Abarai au kwana chinga kibekira naso muyega bwo kwinyora litukeriga nigo baganirie serikali ya Kenya akobwatirana na serikali ya Amerika ero kwenekia buna bali ababete bagwa no muchandoiga babere bagokonyeka. Yes, we are friends. What could we have done as friends to ensure that there is closure for the victims? It's better late than never. Apart from the court battle, I think that a time has come when the two governments must sit together and see what can be done. As been aptly said here, Kenya took the bullet on behalf of the US. We cannot continue waiting for justice for the victims. That we are included in that fund
that is already there, so that we can compensate our people once and for all. And I want to promise the Senate, standing for the government of Kenya, will leave no stone unturned until we see. Na first lady Mama Rachel Ruto ni gacha ketara ya yama tukabira se county ya Narok seri tukolia lero maiga yogo sare chinsemo ni gobo iganyara go segeta bantu kone kingo simeka baremete asbaga kore tare ka University ya Masai Mara. Mama Rachel Ruto ni gabaga kora umuyaga bugo simeka emete getamukira tebe unani garage kogende ya ritkoria ankyo ase county ya Narok eyumne nchira ya mo yogo ikero murobero bwa serikali boko eneke buna obo simeki bwemete bwechi bilioni 15 obeire goko enekiwa asimona rure segetogo chiase aborokia na boigo abananchi akwenekia buna nkurenda bare amazingira ani gago chekerekere babwatira nabo nabwatani bande asebasimekemete chiri bubere. Kenya and the Horn of Africa has just experienced the worst drought in 40 years, where some areas missed rainfall for 4 consecutive seasons. Some constituencies in Narok County were affected by this drought, resulting in the loss of precious livestock and wildlife, and many people becoming food insecure. Climate change has also led to many conflicts, especially when competing for scarce resources such as water and pasture. Tree planting will help reduce such conflicts and support peaceful coexistence among communities. Every tree planted today represents our determination to combat deforestation, mitigate climate change, and protect the biodiversity that enriches our lives. Students, do you know why Narok County is so important in our country? Do you? Thank you. Narok is important and famous because of many things, but mainly because of the Masai Mara, which holds the 8th wonder of the world. I'm sure you see vehicles bringing tourists to enjoy our animals and our beautiful landscapes here at the Mara. Those visitors contribute to the income of the community, the country, and the county. It is therefore important for us to take care of the environment and provide the animals with a good environment for them to live in. Asitare ya yabona meye county ya Narok ni gono Mama Rachel Ruto first lady habaga kodi gono mo governor we county yo Patrick Olentutu. Okwana chingakie cho Olentutu ni gabaka gukwanira igatia magendrali babire bagokora anena sechinse SMO yetsemi na utana kubwatrana nabara ibonsi kurwase county ya Narok ni gobara chikogenderia emeroberio yogosira tsemi. Tumejenga senda ya ECD, nataka uende uangalie hiyo, imecost county government 10 million. Nataka nikuhakikishia ya kwamba kwa hii mwaka 2023-2024 tutajenga hiyo ECD center na itakuwa name Rachel Ruto, na hiyo itatoka kwa county government. Nataka niwatangazie ya kwamba kesho tutakuwa na mkutano kubwa sana pale kwa Olendi Mama Stadium. Olendi Mama Stadium siku 2. Leo bado tunaenda kuongelesha wakina mama pale kwa kanisa, tutaenda pale pia kwa university yetu ya Masai Mara. Alafu kesho tutaenda pia kwa Olympic Girls. Tunaenda kuwafungulia Teens Lab ambayo imejengwa, na pia kuna maji ambayo wasichana walikuwa wamemuuliza, ameshatuma rodi, hiyo maji imepatikana, na kesho yeye atafungua for the first time wasichana wetu waweze kupata maji ambayo watakuwa wakitumia kwa shule yao. Jambo la 4, mama wetu Mwanshumu ligeri bono tuwanchile senyora mache kubatika norobo chinugura tutende usanga mange hanebuna bereka wate kurwa chinkongo chionsi ironde tokwenda sumutumuka kerabo igose birutere tambe bochikomera na Victor Sultan natumanya mange kuransi media yechikosari. Omurigereria bwa television ya Ndizi TV vono na bukura ry'ubunchoria bwaho ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi elio wikere abarigereria kurochi county sana na ibire echuchira sorogonkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti sana na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo elio togwikere gose otutarire ase chiabisi chito echuchira senyumba ya Brighton Apartment ejire busyo bwekiro ya Embassy ekeroko gende nyakoe
Ndizi TV obwenso bw'omugusi nigo bono yakire nikirundekerene nego kurentera chibiche chinkia na boigo chinkeno nukukigima na boko tonyora asoro gonko bwogusi neji county chito etanaine buna county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nechi semo chinde chinyinge nigo kotonyora asite kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TVs Scania TV yao na boigo onchore ilio yao igo iko yenyore Ndizi TV nigo turine kirenga ekio korentera emerunge chinka kichonsi Ndizi TV obwensu vuomugusi. Pemoro manchu muri yango kwarigania ase Emanyie kwa wero mwancho muri yango kwarigania akoro ase moya Emanyie chigosori kugena kwanenga agendete kwa Emanyie mange ya Emanyie Jumatatu litariana Victor Sultano bangi twechakire asigetikia Gusii Stadium abwase anene maiga imbuga bana bwe county ya Kisii Paul Simbarati kolie iranga igetikia Gusii Stadium engechi korosi gwabuya eliogo keya mochando bwa mache wechorana asigeti igetiye kyuni gobo goikera bono gyasoire litukolia eli agatano kabere sokorosigwa okwana libagali yayo mu contractor bwa magacha yo Moses site nigatero buna aba kolimermo asensemeyo nigo bali no morobelio bwakana kinga ngokora bali amorobelio yo bwakana kinga babekire drainage wekera ikiego cha elio bachikoswa se moyo kobeko bonyansi elio eketie kyo kana kiunga ngokora keremermo wekera omotinyo gotatu korbono una era ya lietunyuranga egetikia Gusii Stadium nigo yakokorerwa amonchiryo anene maiga ya timu ya Shabana goswa se ligi ya KPL wego mugabara bwe county ya Kisii Simbarat kolie iranga na rene kirenga yogo kini birengo biegetie kyo elio gechigoso ase birengo keranyale kogosorerwa chigosorerwa se mino ligi ya KPL etwanye chagete tare moja by spraying toite the weeds alafu boni getogendrete korusi it-drained elinde torusi the pipes cha drainage ichagwate problem isikoligerere maega abantu bamite bari busy korusia and by the end of this week onyore tugoire twa coordinate each pipe cha irrigation to achirusi by Wednesday Thursday a week ye machine tractor ngochere na erego cha gotokonya kolema asiboni gito gutumia manyo erinde to damage chini pipe so before the end of next week okonyora kialimiru kiara ndigu alafu tondigie obuoyo tosimeko bunyansi borigore required to hit the deadline area below 3 months so within 3 months na okonyora team chance re chance omupira gaiga or the winning basically ditangani getinki abete especially ekero kikosi kaya chesite gaiga lakini ekero etatani yali kobeku ekanyorekana nga elevo yaye yarengengie ekagera gikarimwa now elikiale metu nali a mistake yaba leveling the quality so drainage ya match you know in egetikia football drainage is of two types. There is a primary drainage and a secondary drainage. Now primary drainage ne surface ya renga ine so that is why kwa kora macha ko terema. That's why to electric engineer chiruo chitotebi na kitoko make aga slope nayo mwanchu muligele maiga yogo ikoma yo wechiga sori jeskuru chi secondary anene a sensemo yechi county sori choni go chigo so a sensemo ya nationals go se Kenya ngima
se lituko lya ankio chigosori icho nigo chira chakebene ase county ya Kakamega ekero chikwariganigwa nekiombekeri gya Kenya Schools Sports Association wetania chitimu emyeyemo gose wetania chiskuru emyeyemo nigo chigo chikorwanirira libaga lyokonyore tigiti lyo chikogenda asense ya Rwanda ase omochi ohuge bwase chigosori icho chira chikosoregwa asense melia ya East African Games chigosori icho gose chigosori icho nigo chira begwetania ase chigosori ose chisikuru icho emyeyemo nigo chira chikoburwanirira amabaga ase chigosori gwetania ose chigosori isano ibere igati yabo umupira w'amagoro neyende emenge ayana gati yali abeire okorekana anene korwa sensemo ichigosori icho chia chiskuru chisokondari korwa se county ya Kisii. Otigana nayo mwancho murigeria togoso asensemo ya English gose asensemo ya Bongereza abu ase goikira bono igo etimu ya Arsenal nabo abanyankongo bege kombe kelia